ban gue bocor nih. Aja ribet, gua tunjukin caranya. Gimana tuh bro? Bentar, gua tunjukin caranya. Oke. Nih bro, ada namanya ini repair tire kit. Jadi lu nambal nggak perlu dongkrak. Lu tinggal colokin aja nih alatnya. Ini cairannya. Lu tinggal masukin ini ke pentil sama ke lighter. Tuang deh ini cairannya ke sini. Lu tinggal nyalain deh itu mobil. Ya otomatis nih tinggal nyalain nih kompresornya. Udah dia pompa sendiri. Nggak perlu keluar tenaga. Lebih praktis dong. Praktis banget. Oke. Repair tire kit, nggak perlu dongkrak.